А Пятигорскера хьавалийта дохчий. Хьан верза жима къонах, нагахь санна ахь вайн пича бутти хьо по-любому гучувер ву хьо. ХӀинца оха деллачу хаттарна дийша жоп лолахь, деъний ахь нохчичу лирик? Ца деъна. Ой, да, ой, да. ХӀан-хӀа, Бети хьажа, чӀогӀа лайк елла шух тера ду цунна. Елла хӀума дац хьуна. Хьайн цхьаъ ялий, массарна дӀа тӀаьхьавала ма гӀерта. За двумя зайцами погонишься, ни одного не поймаешь, ма аьлла, брусис. Али! Мускал ца далийна чон къа ду? Мел чон? Ялийна чон вообще къа ду. Дешар муха ду? Деша. Со дешаш вац. ХӀун деш вац? Я дешар уьш дац. Ма Алла. Рот закрой. Сам закройся. Сам закрой. Видишь, как сейчас? Вот ты чё? Выйди. Не буду. ХӀинца хьо тӀехьажа воккха стаг ма вайо, тӀаккха хӀинца хьоьца и забарш, и хӀумаш суна нийса ца хета. Ас сразу чу бил. Кунг-фу цунца Ӏамийна ма ю ас. Такого снегопада, такого снегопада давно не помнят здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает и позёмкою клубя заметает. Ассаламу алейкум. А? Машен сроку ми? А? Ас тхан юрта дӀадаьхна. Дала и ма дохка бохуш волуш нах. Дала хьуна хьарам ду хьуна, Дала хьуна неӀалт аьлла хьуна. Бохуш духу стаг вац. Цхьа балхахь воцуш. Цхьа приказ доцуш. Цхьаьллиг цхьа хӀума доцуш. Ахча жоп. Ахча, тенге жоп. Судья Кадаев, Касьянов! Ничего себе! Ничего себе! Пап! Что? Поздравь меня! С чем? С праздником! С каким? Женюсь! На ком? На девушке! Конкретней. На женщине! Сколько лет? За 20! Конкретней. 47! Красивая? Не всегда. Конкретней. Редко. Умная? Конечно. Конечно, что? Конечно, нет. Богатая? Естественно. Естественно, нет. Естественно. Вредные привычки есть? Курит. Ещё? Ещё курит. Много курит? Как мы. Как мы вдвоём? Как мы втроём. И мама? Как мы втроём и мама. Болевой, бо тӀехьа вале. ТӀехьа вала, бо. Валуьйтур ву. Бо тӀехьа вала. Резко дӀа а валуьйтуш, бо тӀехьа. Во. Вал, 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 вал. А? ХӀинца е. ХӀинца лаьцна хьай. ХӀинца. ДӀакарчаде. Цо дӀаэца, дӀакхоллур ву хьо. ДӀаэца иза, дӀаэца. ДӀаэца, а? А? Но у меня с алкоголем разговор короткий. Я его, ну, очень люблю, ну, пью, но люблю, но немного пью его. Но пью.